Bann frer e bann ser, parmi bann defo ki ankor normalman, mintnan parmi bann defo ki dimoun konsider li kom defo, me selman anverite, li pa afekte kourbani. Bann defo ki dimoun konsider li kom bann defo, me normalman li pa afekte kourbani d'enn dimoun, se enn zanimo ki so korn finn kase. Si enn zanimo so korn finn kase, sa li pa konsidere kom enn defo. Li pa konsidere kom enn defo. Enn zanimo ki so korn kase, alor nou gagn drwa sakrifie li, nou gagn drwa, vedir fer kourbani avek enn zanimo parey. E ena enn hadith dan lekel li finn fer mansion ki enn zanimo ki nou pe sakrifie li kom udhiya, fodre pa ki so korn finn kase, me selman lemo korn dan sa hadith la, lemo korn dan sa hadith la, li munkar. Pou konpran sa, savedir dan sa hadith la, enn hadith raporte par Ali ibn Abi Talib, li dir, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يضحي بأغضب القرن والأذن. Le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes fer kourbani avek enn zanimo ki plis ki lamwatie de so korn ou zorey finn koupe. Sa mo, sa plis ki lamwatie de so korn e zorey. Zorey la ena dan hadith la, korn la inn azoute sa. Li dir dan hadith la ena zorey. Alor taler la nou aprann, enn zanimo ki plis ki lamwatie so zorey inn koupe, vedir normalman nou pa fer kourbani avek li, nou evit li. Me selman sa mo korn la, vedir ki munkar, vedir li pa ti dan hadith la, finn integre li dan sa, finn integre li dan hadith la. Vedir kan ou get hadith la dan so lorizinn, vedir pena lemo korn ladan.